Head autojuhid, nagu igal nädalal räägime ka täna teile ohutust liiklemisest ja meie reporter Kerli ongi juba ootel, et tuua teieni järjekordne oluline, kuid ka põnev teema, millest täna juttu tuleb. Kui kevadised ilmad hakkavad soojenema, ilmub teedele ja tänavatele aina rohkem mootorrattaid, jalgrattaid ja kergliikureid. Nüüd on õige aeg meelde tuletada liiklusreeglid, et vältida kevadisest uljusest või harjumatusest tingitud liiklusõnnetusi. Kui mootorratas on olnud talvepuhkusel, siis kevadist hooaega tuleks alustada kindlasti ettevaatlikult. Mootorratturi parim kaitse on tehniliselt korras sõiduk ja tasemel turvavarustus, korralikud kaitsmed, saapad, kindad ja kiiver. Mootorrattur saab ennast liikluses kaitsta eelkõige sellega, et teeb ennast hästi nähtavaks. Ja loomulikult ei tohi kaassõitjat vedada ilma korralikult kinnitatud motokiivrita. Autojuhid aga peavad arvestama, et mootorrattureid tuleb kevadel liiklusesse juurde ja mitte kõik ei ole ereda kostüümiga. Samuti peab autojuht arvestama, et mootorrattur võib jääda pimenurka ja teda ei ole alati peeglitest või külje pealt kerge märgata. Nagu jalgrattur on ka mootorrattur auto kõrval nõrgem osapool. See ei ole koht mõõdu võtmiseks ega oma õiguse ajamiseks. Kuigi tänavu jätkasid paljud jalgrattaga sõitmist läbi lumevaese talve, siis soojenevad ilmad on toonud tänavatele juba rohkelt lisa. Kevadised jalgratturid peaksid neile kehtivad liiklusreeglid kindlasti üle vaatama. Esiteks, jalgrattur peab reguleerimata ülekäigurajal teed ületama jalakäija kiirusel. Rattaseljas teed ületades ei ole tal eesõigus ja autojuhid ei ole kohustatud talle teed andma. Ohutuse mõttes on õigem jalgrattalt maha tulla ja ületada tee jalakäijana. Jalgratturile peab teed andma vaid pööret lõpetav sõidukijuht. Kuid jalgrattur peab alati veenduma, et autojuht on teda ikka märganud ja on alustanud peatumist. Oluline on, et ratturid annaksid teistele liiklejatele enda plaanidest selgelt märku. See tähendab, et kõiki manöövreid sooritades tuleb kasutada käemärguandeid. Jalgrattur peab nägema vaeva enda nähtavaks tegemisega ka valgel ajal, sest teda on keerulisem märgata kui näiteks teist autot. Liiklusseaduse järgi peavad jalgrattal olema töökorras pidurid, töökorras signaalkell, ees valge ja taga punane helkur, vähemalt ühe ratta mõlemal küljel kollane või valge helkur, sõites pimeda ajal või halva nähtavuse korral ees valge ja taga punane tuli. Statistika näitab, et suvisel ajal on vähe selliseid päevi, kus mõni jalgrattur viga ei saaks. Eestis saab aastas liikluses viga keskmiselt 215 ja hukkub 3 jalgratturit. Enamasti oleks need õnnetused välditavad, kui kõik osapooled järgiksid liiklusreegleid. Üks suur ohukoht on raudtee ülekäigud. Raudteed ületades ei tohi kunagi eirata märgutulesid ja tõkkepuud ega kiirustades üle sõita. Raudteed ületades peab rattalt maha tulema ja veenduma, et rongi ei ole tulemas. Tähelepanu hajumine võib siin viia väga traagiliste õnnetusteni. Just seetõttu peaks jalgrattur kindlasti vältima sõidu ajal ka kõrvaklappide kasutamist. Mida suve poole, seda enam lisandub kergliikureid, elektritõukerattaid, tasakaaluliikureid ja elektrirulasid. Ükskõik millist 4 või 2 rattalist me kasutame, pidagem meeles, et meie turvalisus algab iseendast ja üksteisega arvestamisest. Et teada, millised kohustused ja õigused mulle kui liiklejale kehtivad, ei pea sukelduma seadusesse. Maanteeameti kodulehel on neist praktilised ja lühikesed kokkuvõtted kõikidele liiklejatele. Hoidke end ja teisi ning head teed!